ឡាយពិសិដ្ឋជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំទៅបរៀនអភិធម្មដំបូងមានចម្ងល់សូមសួរលោកគ្រូថាក្នុងការធ្វើកិច្ចទៅលើអារម្មណ៍តើវិញ្ញាណជាអ្នកធ្វើឬប្រសាទទៅរូបជាអ្នកធ្វើលោកគ្រូកិច្ចគឺជាកិច្ចរបស់វិញ្ញាណកិច្ចរបស់ចិត្តនិងចេតសិកឃើញទេកិច្ចរបស់ចិត្តនិងចេតសិកទេ លោកគ្រូមានវីដេអូបង្រៀនជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំទៅរៀនអភិធម្មតដែលលោកគ្រូមានវីដេអូបង្រៀនសោបនៈចិត្តខ្លីៗដូចអសោបនៈចិត្ត41វីដេអូដែរទេមែនតើអត់មានទេដោយសារអញ្ចឹងកាលហ្នឹងខ្ញុំកំពុងតែធ្វើវីដេអូម្នាក់ឯងកាលហ្នឹងអង្គុយធ្វើវីដេអូម្នាក់ឯងអញ្ចឹងទៅវីដេអូហ្នឹងឃើញអ្នករៀនចូលចិត្តច្រើនដែរដោយសារខ្ញុំ ធ្វើចឹងហ្នឹងខ្ញុំធ្វើសំណួរចម្លើយសំណួរចម្លើយទៅគាត់ថាសំណុករៀនឆាប់ចាំ ខ្ញុំមកអូស្ត្រាលីដំបូងនេះហើយដល់ចឹងទៅបងប្អូនគាត់ចង់មករៀនផ្ទាល់ដល់ចង់មករៀនផ្ទាល់នៅវត្តហ្នឹងខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមបរៀនសាឡើងវិញទៅក៏មិនបានធ្វើវីដេអូហ្នឹងតទៀតមានតែប៉ុណ្្នឹងឯង តែខ្ញុំគិតថាវីដេអូហ្នឹងល្អអ្នកមួយចំនួនគាត់ចង់បានតែបែបហ្នឹងតែខ្ញុំវាអត់មានពេលធ្វើក៏បរៀនផ្ទាល់ទៅបើមិនមានតើរៀនតាមវីដេអូណាបន្តបន្តទៀតស្ដាប់ជាសំឡេងមិនមានអសខ្ញុំចាប់មិនងាយបានសូមអរគុណលោកគ្រូចូល playlist មួយទៀតដាក់ថាមេរៀនចេតសិកនិងចិត្ត វីដេអូកាត់តរួយឬក៏វីដេអូថ្មីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺរៀនដំបូងពីចេតសិកមកមកដល់ខ្ទង់លេខប្រហែល20 30មិនហ្នឹងមកដល់រៀនបញ្ចូល1ចិត្តមកចប់បណ្ដោយនៅក្នុងសានសុជាOfficialតដែលហ្នឹងប៉ុន្តែយើងចូលទៅដាក់ថាមេរៀនចេតសិកនិងចិត្តហ្នឹងហើយមកខ្ញុំចូលទៅសើចមើលឈ្មោះ playlist ហ្នឹងឲ្យច្បាស់ចូលទៅសានសុជា official YouTube របស់ខ្ញុំហ្នឹងទៅក្នុង playlist ដាក់ថាមេរៀនចេតសិកនិងចិត្តហើយក្នុងវងចោដាក់ថាកាត់តរួចអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងឯងរៀននឹងទៅយើងរៀនពីចេតសិកគ្រប់ទាំងអស់ទៅចប់ចេតសិកទៅខ្ញុំបង្រៀនពីចិត្តហើយយកចេតសិកសម្បយុត្តជាមួយតែម្ដងហ្នឹងហើយចប់ប៉ុណ្្នឹងទៅអាចថាយើងចេះពីបរិឆេទបញ្ចូលគ្នាតែម្ដងគឺបរិឆេទទី1និងបរិឆេទទី2បញ្ចូលគ្នាគឺចិត្តហ្នឹងហើយមានក្រុមរៀនសូត្រច្រើនហល់ថ្ងៃហ្នឹងមិន
ានព្រះអង្គគ្រូមានលោកគ្រូអីផ្សេងផ្សេងរៀនច្រើនទៀតឲ្យតែយើងស្វាស្វែងរៀនហ្នឹងហើយនៅភ្នំពេញអាចទៅរៀនផ្ទាល់នៅសាក្យបុត្រក៏បានសាក្យបុត្រនៅតែបរិញ្ញាធរដដែលហ្នឹងឯងសូមលើកទឹកចិត្តឡាយពិសិដ្ឋបានចាប់ផ្ដើមចឹងហើយរៀនតិចទៀតយើងនឹងឃើញគុណតម្លៃពធហ្នឹងកាន់តែអស្ចារ្យយើងមិនចាំបាច់ជឿនរណាទេគឺយើងនឹងយកពពុទ្ធជាគ្រូរបស់យើងតែម្ដងសវណ្ណប្រសុតជម្រាបសួរលោកគ្រូដោយសេចក្ដីគោរពកម្មមានមិនមានសត្វធ្វើកម្មផលមានមិនមានសត្វទទួលផលក្រោយពេលភិក្ខុសានសិជារលត់ទៅលោកគ្រូសានសិជាបានចាប់បដិសន្ធិឡើងបានញ៉ាំងចិត្តរបស់សត្វខ្លះដែលធ្លាប់ជ្រះថ្លាឲ្យលែងជ្រះថ្លាហើយចិត្តដែលមិនធ្លាប់ជ្រះថ្លាក៏ញ៉ាំងឲ្យមកដាក់ទោសសំលេងឌីលថ្មាស់ជេរប្រមាថមាក់ងាយក៏បន្លឺសូរស័ព្ទតាមគ្នាតើនេះជាផលដែលភិក្ខុសានសិជាបានសាងឬជាកម្មដែលលោកគ្រូសានសិជាកំពុងធ្វើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាផលវិកម្មវិបាកោនឹងជាអចិន្តយៈវិបាករបស់កម្មគឺជាអចិន្តយៈអានេះយើងយកមកគិតគំនិតរបស់យើងអញ្ចឹងក៏វាចេះតែស្មានណាបន្តធាតពិតសំលេងជេរសំលេងប្រមាថសំលេងអីអីដែលកើតឮឡើងសុទ្ធតែសមតាមហេតុមានហេតុទើបកើតឡើងអញ្ចឹងមិនមែនថាមិនសមទេគឺវាសមតាមហេតុប៉ុន្តែគ្រាន់ថាបញ្ញារបស់យើងនោះវាចូលទៅកំណត់ថាតើហេតុមួយណាអំពើមួយណាជាអំពើមួយណាឲ្យប្រកាសយើងដឹងវាអត់ច្បាស់
chẳng á đăng lập cho bà để dân ban còn đã đăng thà sầm lên chê bảo mát chặt bọc nhóm này để lưới này rừng chê bảo mát ở nắng về chỉ rừng đời lại tiệt phần là dễ thả chất để nhóm lư cà chế này sầm lên mẹ nghe sầm lên ấy ấy lắm chất chất đại lư nó cứ chơi ạ của sò bị bà bọc nhầm bà sân chơi mình miền cam mà cọ nam môi được lọt phơi tế ọt lư ấy ọt lư anh chẳng chẳng này chẳng anh đang dựng bàn đăng trầm bẩn nằng tại ở dân tự đăng tha cam ấy để ở kỳ chế nó ở đăng chữ ba tầm mòn nó dựng đăng chữ ba để vẫn là đăng tha ca cầm pung từ tua ca bầm mát vì mình nô nó anh đang cứ chơi ạ của sò bị bà đăng bàn trầm bẩn nằng phụ ấy dân bị ắt miên ắt tây tăng sinh nhiên ắt tây tăng sinh nhiên rồi có nhiên là tây từ tây tiệt để chỉ sập bởi nhiều tình nhiên nó đằng rương á hay ưu tiên ho đôi ca để đẹp rồng một kêu bỏ ông cùng nâu chẳng nâu pe để phò cam về áo với một bạch bỏ ông sập phải không ưu tiên ho đôi rương đền niềng mẹ con thì chỉ chùa nẹ krong ở chê và ông cụp cho rõ là họ ấy chứ với ở trăm bạch và ông sắc phòng và ông bạch bài bù lấy bởi vì ai phó với ai ấy hay kê bình chun niềng sân tử đi ôi tàu vọt trên chô tới hai bụi để cổ nâng chùa bụi nẹ lên ôi xâm lạp niềng sân tử đi tàu cọp xnàm phluông vọt nâng hay kì chào mùa bạc cạch thà bộ phụt nâng nòm này chạm lộp nên hay sẽ lạp bật mọt ấy chẳng tới của sai cắt krong hay cái bẩn lơ lang tha xa mà nạ cô đòm na để nẹ tặng lại chỉ đẹp là ni hai cả sạp ở bò niên sân tới chỉ sạ đây rồi bò xa mà nạ tặng ngầu lòng nụ hỏi anh vong bên trăm bạch sạc ấy bởi vì thầu ơi phó với ai chẳng ạ chân cha tôi chọt bò ông ấy chẳng tử hay đi rừng khi nhóm việc khả năng thay chỉ pê về lia sọp pê khi được nhóm sắp chân tấu có miền bơ khla khla bọc nhóm bị xóm xôn khla chân tấu bị ô thông à cam chá năng về oi phó mà kê chê bà mát chân tấu anh nó có ai thả bàn bà nà sọp máu thả rương ấy có việc cả mình pra chạ hai đại bà khả miền hai khả miền phó lệ còn là dân đăng thả na hai đây về nông về hai đây chỉ ông bơ specific cam dân đăng về ở trên ba đề là ngày mấy tháng dân vật thuật chôn năng ao tập sắc tới kỳ thầu tập chê không phải nè sắc cái ở chê mà có nổ nè ế mau bị dân sắc cái dân phơi với mình thầu chặt cây chứ không phải nè được sắc hay phơi mình thầu chặt cây mà có nổ tới với mình chê chở được nhầm chẳng nhé chẳng ngả cam ấy để phơi cái chê nó nhầm đăng trên ba hay phần nhầm đăng trên ba thà từ tour phep của mát từ tour phep ấy ấy tầng on ấy sắt tới xong hai phần là ngọc là ngày bởi ở miền ạ của sao bị bạc cả là anh tế cứ co mình từ nhăn chân nè đầu tây ở khăn non ở khăn anh ở chê của mạc trong này ở đây chân sờ rộng mở thả mấy cái chê chân về là mấy thả phải xóm hơi nhớ nghe xóm hơi trong miền về tầm môn ấy từ cà phê mà ở miền nhà chê thế trong miền tập riêng chặt trong mọi prom ở cái chê nó ngay lót solita chấm riệp xua lục kro nhom chăng sắc xa api thấm sắc xa tam rịa na đai lục kro nâng nhom tơ tè bàn chạy um lệ bò đầm miền bánh mấy nhá chỗ tờ khăn website bọc nhom có bán san sự chia www.sansuchia.org có bán chỗ tờ YouTube có bán này ngay hay chọn được playlist mới để mình chúa thà mê riêng chê tờ sắc năng chất hay khăn vùng chó đã thật cắt to rồi nâng ảnh năng cư mê riêng tờ bông và riêng tăng vì thi an bởi xa bởi lây ấy chân tới bần tay đầm bay riêng ở miền motivate miền ca lực thực chất cứ cua tại miền cồng miền cồng riêng á
đôi mấy mấy nhưng ba mà thân nạ tiết ạ mà thân nạ cầm sờ để nơi Phnom Penh nâng mà thân nạ cua xong đấy hay cầm quạt riêng cho ra đây bên này lữ khiêm ba thân nạ môi đẹp riêng sưu rồi phụ quạt ed group chẳng tới nông mà sắp đặt chẳng hiểu đã video muối rưỡi pí video mê riêng nó gọi bộ quạt mớ hay không mà sao bạn đã chôn mà mong cả lá đầm bay chôn tới thì lô còn ọt vô tận nà chân tới xa xua xoan tận nế kia tờ nâng thật nạ được chung bà riêng sử dụng hột nâng nâng đầm miền mê riêng sạm chân cứ sử dụng chân ca bì môn đôi cồng bột bò sạch nơi khai cửa bông chân áng gọt phơi chân đấy gọt mà tất gọt chung hay mà đòn hay gọt vô mê riêng nâng ạ vô mà sẽ đạp chẳng tới còn chung hết còn son tận địa xu khnề là nè ở vô hưởng ấy chui bị vô khnề đó là nâng riêng chẳng chạp chè vui liền khi sôm cổ rục chết lá khăn tệ ba là mây lục cổ tu bay sầm lên ạ sở rõ rõ bọn nè đợt tê khlang khlang dàng ná lục cổ nâu tay chạy đầm lệch sẽ cái đấy sóc chùm bố nè đợt tê bàn thoa mặt đà xa thủ bà chỉ mê riêng là o bà mê riêng là o khi có chong chạy đầm lệch bọt bì sao tay thằng o nâng khi mình đã bọn sron sông oi tệ cả rương là o cát là nghe nhưng có tài anh ta bị nứt mơ chật thà ta trâu bằng rừng plei chật bẹp ná chỉ môi nâng sạch than là ca cướp bẹp vàng hay pe nè bực cứ tới về rừng cả pe cả bóc bực sân về thấu đạch đây về thấu đạch chứ người nó bảo bà về rồi chọn khuôn nhớ nghe đờ rừng hàng cây ấy nè chư tích chư khăng à sai lực cả chọp tích chọp khăng bởi dân chọp nóng về kháng chư khẳng tại vì dân chọp tích chư tịch bởi ọt chọp chư mùi vế mên ai chư rương khẳng krau rương bịa xùm đây rương xây xây nóng vì mên kê tha bàn na mên kê ấy bàn na thế xùm khánh thật thật dân chọn bàn ấy bị nẹ xa đạp nên này vì chia xùm nang là o cả để đạc cô đào tăng bị đám khi nhầm đài cho nam mục nực tục tê mên tên đâu không nhưng này dây tục nhưng tục sự mẹp mày tầng o bột bò để sạp tầng o bà thà sự mày nâng sự đạp ban to nâng cai bị ca rư có ạch chia sài bọc nhóm sự đạp bìm chơ nhóm nâu tập bỏ hoa tục chứ bỏ hoa tục ở côn trâu sẽ non khói cả màu tiết nâng bàn sự đạp anh nhóm thơ phơ mẹn nhóm phơ mẹn không đã playlist cắt video phơ mây riêng khả lệch video tam bôn nâng có tam bôn tư bà riêng có bà riêng tới nó thơ tiện này đào bê bà liếc phở đào bê phơ mây riêng phở hay bê được khiêm thơ khiêm đá đã xa tục mà nư na sọ khiêm tục nông chất bọc khiêm nhỏ đá cực chân này cứ khiêm xong thơ thả xa máy cơ rồi tới à technology nó bia chùm ra hơn tới côn khmai dân cao sầm mai còi màu chân tứ cành là tu được sạp tứ miền thô sạp chồng riết miền mê riên sạp nhưng cất nó cất họp sắp năm từ mốc nhưng cất rập tu sờ vọt từ mốc tiệt cất là hôn đó ó khi bị pan đầy nâng tới có khi ông nơ tại cất khơi ta mê riên và thô nâng nơ tại miền côn khmai ai ai riên bàn miền chấm rơ riên mình đôi sở máy môn này, sở máy môn trong riêng đang từ riêng này nà chẳng hãy chọn miền mà nước này dây prap vì mình đang nghe từ xu rồi nà chứ mà trong chỗ chật bạc ở xu nước để xa ấy chọn chạy chọn đăng từ bốn ấy chẳng nhông đi từ bốn nhông và bạc xu đăng từ xu này nà mẹ chẳng trong mạch đăng thành đẹp màu bình á xu nhóm bị bước nhóm bác sở mẹp khả mai tổng ọ
ចឹងពាក្យថាខ្មែរទាំងអស់ហ្នឹងហើយថ្ងៃនឹងស្ដាប់មិនបានប្រហែលជាថ្ងៃក្រោយអីចឹងទៅហើយថ្ងៃក្រោយស្ដាប់មិនបានប្រហែលឆ្នាំក្រោយចឹងទៅសំខាន់ឲ្យមានជំរឿហើយព្យាយាមនឹងបរៀនទុកមេរៀនទាំងអស់ហ្នឹងមានពេលមួយដល់ពេលនឿយណាយនឹងស្អីស្អីខាងក្រៅចង់វិលមកស្ដាប់មកអីវិញចឹងទៅក៏ស្ដាប់ទៅអញ្ចឹងខ្ញុំសប្បាយនឹងកិច្ចការងារទាំងអស់ហ្នឹងទៅដោយការខឹងការស្អប់របស់បងប្អូនមួយចំនួនក៏វាជាសិទ្ធិសេរីភាពជាសិទ្ធិរបស់ការសម្រេចចិត្តខឹងរបស់បងប្អូនចឹងដែរហ្នឹងហើយដូចជាមិនមានគំនិតថាទទប់យ៉ាងម៉េចកុំឲ្យបងប្អូនមានគំនិតមិនល្អនិយាយពាក្យអីហ្នឹងក៏ដូចជាមិនមានគំនិតចឹងដែរព្រោះវាជាធម្មតាអញ្ចឹងតែខុសគំនិតនិយាយចឹងជាធម្មតាហើយខ្ញុំក៏ចង់ចែករំលែកអញ្ចឹងចឹងដល់បងប្អូនដែរថានេះគឺជាធម៌ពិតប្រាកដនៅក្នុងជីវិតជាលោកធម៌ពិតប្រាកដមិនមែនពីរស់តែនៅក្នុងសៀវភៅទេឃើញទេហ្នឹងហើយគាត់ថាយើងគិតថាធ្វើអំពើនេះសុំក្តីស្រឡាញ់ពីគេខុសបាត់ហើយសម្ដែងធម៌នេះដើម្បីឲ្យគេសរសើរខុសទៀតហើយដោយពាក្យដែលព្រះអង្គត្រាស់ជាមួយអតុលៈអញ្ចឹងថាពាក្យសរសើរពាក្យនិន្ទាជាធម៌បុរាណបើថាជាធម៌តាំងពីបុរាណហ្នឹងហើយហើយបើយើងក្រណមានបំណងថាបើជាអ្នកទេសនាជាធម្មកថាវិញបើគិតថាអញទៅសំដែងធម៌នៅស្រុកនេះដើម្បីឲ្យគេស្រឡាញ់អញដើម្បីឲ្យគេសរសើរអញដើម្បីឲ្យគេបូជាអញប្រមូលអញ្ចឹងអានឹងចាត់ចូលមហាចោលទៀតហើយនេះហើយវិធីសាស្ត្រដែលខ្ញុំនិយាយមកហ្នឹងវាមិនមែនអត់អ្នកជេរទេតាំងពីដើមមកគ្រាន់តែវាមិនសូវផ្អើលដោយពេលក្រោយខ្ញុំសឹកគឺជេរខ្ញុំយូរហើយហ្នឹងហើយជេរឥឡូវជេរទៅតាម Facebook កាលខ្ញុំចាប់ដើមដំបូងគេដាក់មីក្រូជេរខ្ញុំទៀតហ្នឹងកាលនោះអត់មាន Facebook បើគេដាក់មីក្រូជេរក៏មានដែរអញ្ចឹងគ្រាន់តែដើរលើផ្លូវមួយផ្លូវបយលខ្ញុំដឹងថាមនុស្សស្អប់ច្រើនហើយខ្ញុំដឹងតាំងពី20ឆ្នាំជាងមុនតាំងពីមុនចាប់ផ្ដើមកសាងនីរដ្ឋខ្ញុំដឹងហើយខ្ញុំក៏មិនគិតថាបងប្អូនអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំរស់ដល់រាល់ថ្ងៃនឹងដែរខ្ញុំនិយាយត្រង់ពេលដែលខ្ញុំនិយាយរឿងហ្នឹងខ្ញុំមិនដែលគិតថាខ្ញុំមានអាយុដល់47ទេព្រោះជាមេគាមួយអត់លួងជាមេគាមួយនិយាយបើកបង្ហាញកាលហ្នឹងនិយាយទៅខ្ញុំមាន Bruce Lee ជា model ខ្ញុំ role model ហើយ Bruce Lee គាត់អាយុតែ32ឯងស្លាប់ហើយខ្ញុំពេលនោះខ្ញុំគិតថាខ្ញុំបើរស់បានត្រឹមតែ40ឆ្នាំបានណាអញ្ចឹងមកខ្ញុំខំបរៀនណាកាលហ្នឹងខ្ញុំខំបរៀនទុកឲ្យហើយណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំមានតន់ស្លាប់ណាអញ្ចឹងមានន័យថាគ្មានបងប្អូនណាអាក្រក់ណាស់ចំពោះខ្ញុំទេព្រោះអនុញ្ញាតទុកឲ្យខ្ញុំរស់មកដល់ថ្ងៃនេះបន្តទៀតរក្សាលីជំរាបសួរលោកគ្រូដូចម្ដេចហៅថាសម្រេចសោតាហើយអ្នកដែលសម្រេចសោតាដឹងខ្លួនឯងដែរឬទេសូមលោកគ្រូជួយពន្យល់ដោយអនុគ្រោះផងសម្រេចសោតាមានន័យថាដល់នៅសោតាសោតានឹងគឺជាខ្សែមគ្គដំបូងគឺឃើញនៅសច្ចធម៌ដំបូងខ្សែនៃមគ្គដំបូងហៅថាសោតាបត្តមគ្គហើយដូចជាយើងសូត្រនៅក្នុងសង្ឃគុណអញ្ចឹងធម្មគុណអញ្ចឹងដែលមានពាក្យថាសន្តិដ្ឋិកោជាធัวគឺព្រះអរិយបុគ្គលដឹងពិតឃើញពិតដោយបច្ចវេគណញ្ញាណគឺថានឹងបានដឹងដោយស្ដាប់ដោយជឿបុគ្គលដតីនោះនោះក៏ទេអញ្ចឹងអ្នកដែលសម្រេចគុណធัวថ្នាក់សោតាឡើងទៅនឹងអត់ចាំបាច់ណាប្រាប់ទេលោកដឹងខ្លួនឯងច្បាស់មិនមែនសម័យសម័យទេប្រៀបដូចជាយើងស្ដាប់ធូននៅជាបុត្តជនអំពីមគ្គផលអីដូចយើងកំពុងតែ
ស្ដាប់គេពណ៌នាពីមុខម្ហូបណាម្ហូបនេះបើផ្សំចេះទៅវាឆ្ងាញ់ចេះចេះចេះចេះចេះហ្នឹងយើងស្ដាប់ពីមគ្គផលនិព្វាននេះហ្នឹងប្រៀបដូចជាអ្នកដែលកំពុងស្ដាប់គេនិយាយពីការផ្សំគ្រឿងម្ហូបនេះម្ហូបនេះវាមានរសជាតិយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះហើយអ្នកដែលសម្រេចដល់សោតាដំបូងហ្នឹងគឺអ្នកដែលបានដាក់មួយម៉ាត់ចូលមាត់ដំបូងហើយមានរសជាតិយ៉ាងណាគឺរសជាតិយ៉ាងហ្នឹងដឹងដោយអណ្ដាតខ្លួនឯងមិនមែនងាកទៅសួរភ្លក់ហើយសួរគេទេឆ្ងាញ់អត់ខ្ញុំភ្លក់ចឹងឆ្ងាញ់អត់អត់ទេគឺថាច្បាស់ប្រកបខ្លួនឯងពីព្រោះរសជាតិម្ហូបហ្នឹងវាមកប៉ះត្រូវអណ្ដាតដោយខ្លួនឯងហើយចឹងណាណាបើទោះជាណនោះចេះស្លមិនចេះស្លក៏ដោយប៉ុន្តែបើមុខម្ហូបហ្នឹងបានធ្លាក់មកដល់អណ្ដាតហើយដឹងរសជាតិឆ្ងាញ់មិនឆ្ងាញ់ដោយខ្លួនឯងរាជបុគ្គលទោះបីជាឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តមិនឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តប្រៀបដូចជាអ្នកបានដាក់ម្ហូបដល់មាត់ដូច្នោះដែរគ្រាន់ថាបើអ្នកឆ្លៀសក្នុងបរិយ័តរៀនបានច្រើនទៅប្រៀបដូចជាចំភៅចេះផ្សំលេចកោតឬក៏ថាមិនមែនជាអ្នកចំអិនទេដឹងថាគេផ្សំពីរឿងអីហើយម្នាក់ទៀតអត់ចេះស្លអត់ចេះអីទេប៉ុន្តែបើគេដាក់មកចេះភ្លក់ដឹងរសជាតិប្រហែលគ្នាដូចគ្នាចឹងការឃើញមគ្គឃើញផលឃើញតពៀនឃើញកិលេសលះហើយកិលេសមិនតន់លះហ្នឹងគឺអរិយបុគ្គលដឹងពិតឃើញពិតដោយបច្ចវេកណញ្ញាណគឺញាណពិចារណាដោយខ្លួនឯងប្រៀបដូចជាខ្ញុំលើកឡើងថាបុគ្គលដែលភ្លក់ចូលក្នុងមាត់ហើយមិនអាចងាកទៅសួរនរណាថាឆ្ងាញ់ឬអត់នោះទេគឺដឹងដោយខ្លួនឯងតែម្ដងនឹងចឹងហើយបើយើងបានសិក្សានៅក្នុងបរិយត្តិធម៌ចិត្តបរមត្ថអីហ្នឹងយើងអាចនឹងយល់ពីគុណធម៌របស់ព្រះសោតាបណ្ឌបុគ្គលនឹងខ្លះខ្លះយើងមិនជឿផ្ដេសផ្ដាសថាអរិយបុគ្គលជាបុគ្គលអញ្ចេះអញ្ចោះអីទៀតទេគុណពិសេសរបស់អរិយបុគ្គលមានសោតាជាដើមគឺត្រង់ដែលលោកលះកិលេសទេអញ្ចឹងណាដូចជាបានត្រឹមតែសោតានឹងគឺមិនមានមច្ឆាទិដ្ឋិទៀតទេសកាយទិដ្ឋិដែលខ្ញុំលើកឡើងបំបញ្ញមិញសកាយទិដ្ឋិ20ហ្នឹងក៏កំចាត់អស់រលីងអត់មានមកសង្ស័យវិជ្ជកិច្ឆាសក្តិសង្ស័យក្នុងគុណពុទ្ធពធប្រសងក្នុងពធក្នុងធម្មបដិបត្តិហ្នឹងសោតាបណ្ឌបុគ្គលលែងសង្ស័យជារៀងរហូតគឺច្បាស់ហ្មងអត់អាចអ្នកណែមួយបបង្វិលលោកទោះបីជាមកពិភពលោកគេឈប់គោរពធម៌អស់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចមកបង្វិលលោកឲ្យចេញពីបរតនត្រ័យមិនអាចមកបង្វិលលោកឲ្យទៅជឿរឿងផ្ដេសផ្ដាសបានទេទោះបីមេឃបាក់ដីរលាយសមុទ្រខ្ចាត់ខ្ចាយរីងហួតហួតហែងផ្ទះខ្ទប់អីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយគឺរឿងមួយដែលគេមិនអាចបន្លប់លោកពីសច្ចធម៌បានទេអញ្ចឹងអស្ចារ្យណាសោតាបណ្ឌបុគ្គលជាដើមអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាបថាភ្យាឯករាជិនៈសក្កសក្កមណេនវាសប្បលោកាធិបជិនៈសោតាបត្តិផលវរังសោតាបត្តិផលនោះគឺសប្បលោកាធិបជិនៈគឺប្រសើរភាពជាធំជាងគេនៅក្នុងលោកកុំយកអាសម្បត្តិត្រឹមតែធំជាងគេនៅក្នុងលោកមកប្រៀបជាមួយសោតាសោតាបត្តិផលនឹងសប្បលោកាធិបជិនៈសក្កសក្កមណេនវាប្រសើរជាងដំណើរទៅកាន់ឋានសួគ៌កុំនិយាយពីសម្បត្តិតែទៅឋានសួគ៌វាសុខវាសប្បាយចេះចុះអត់បានមកចំណិតសោតាបត្តិផលឯងប្រសើរជាងសម្បត្តិជាឯករាជ្យជាស្ដាច់ជាបតេសរាជជាស្ដាច់ផែនដីទៅទៀតកុំយកសម្បត្តិស្ដាច់ផែនដីមកដូរសោតាបតិផលលោកអត់ដូរអត់ប្រៀបបានទេដូច្នេះយើងមិនមែនជាអរិយបុគ្គលយើងមិនឃើញតម្លៃទេប៉ុន្តែយើងពិចារណាមើលត្រង់តែយើងស្ដាប់ពធយល់យើងអាចដោះស្រាយរឿងបញ្ហាខ្លះៗនៅពេលដែលយើងយកមកអនុវត្តក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃអាចធ្វើឲ្យជីវិតប្រសើរឡើងបានខ្លះចូលទម្រាំសោតាបណ្ឌបុគ្គលដែលលោកដោះនៅទិដ្ឋិថាមានខ្លួនចេញអស់រលីងហើយទៅលោកស្រាលចិត្តប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយដូចយប់មិញខ្ញុំជួបឧបាសិកាម្នាក់ដែលគាត់មានទុក្ខជាជំងឺទម្ងន់ដែលត្រូវអស់ទ្រពអស់សម្បត្តិចឹងគាត់ប្រាប់ខ្ញុំថាកុំតែមានពធនឹងទេគាត់មិនដឹងថាត្រូវដើរទៅមុខដោយរបៀបណាទេមិនមែនអស់ល្មមទេអស់រលីងតែហ្មងហ្នឹងហើយខំរស់ស៊ីមួយជីវិតមកហើយត្រូវអស់រលីងទៅ
bà sân chìa mình miên bà thua để gọt sạp chìa rươi rươi năng màu tế gọt tham mình đăng thà gọt trâu riêng ruột chìa môi năng chỉ vứt để ổ ai rồi linh năng dàng mạch cá đê nếu dương con thì sạp dùl nó thua khá khá nó không chỉ vứt bà chăm thang ai bò dương ạ bà năng ạ dương nằm miên tịch thẹn nó lao dương nằm miên khluôn nó lao dương ai sra bàn bà năng đai cho tùm rôm tài bà nha để chạy tùm lúc tùm liê rồi hốt đò lên khơi thả anh nó không lộn đi tiền hỏi nên bởi này dây thả nhóm thả kê ấy cần đây chỉ bà nhát ta bà năng ấy mình miên ca bà căn đòi bất bà cót đòi ca vô cho lắm ta ta lộn xra thể rẽ không chất bỏ lộn nâng xra bà bà nè chẳng á nên dân còn là sẽ đạp chùm hai khla khla thô khla khla để dân cứ toàn khla mình toàn khla dân bàn xra bà bà nâng để cho tầm rộp tầm lộn ồ, tự thể đại dô thầm miền khluôn nó không lộn này hả ấy rồi có khluôn nó không lộn đất tây hả ấy mình đang thập ở tây lộn nó xra và bần nè ồ chá nè cấm sầm bồ hiểm bát mùa xuân sậu niệm mật họ chưa kêu bằng riêng mình nhé ở nơi Phnom Penh họ khi em tay sẽ đáp tham ở tây sơn á lùm cha kêu đại phò tham ấy chỉ rưỡi rưỡi nâng bàn sẽ đáp bề riêng là bị thấm ở bị chết chia tách sắc nâng rụp bàn khả tụ bây chỉ dồn khả mình dồn khả có đói nhưng miên chùm ngọt mùi ông bí chất cạt láng mùi khả nạ mùi khả nạ hai cơ rô lột tử vĩnh chất thầm mấy cạt mọc vấn tay ta nị say sân đàn rư ạ tạ trả rắc đàl mần nụ sân xóm túc ta túc nư tròn ná nơi không ông chọn chăm không khu khá bá l cho bê l sạch cho tệ tứ ta nị say rư sân đàn nốt viê bần to tứ dàng đôi mạng địch thô tặng lái kát bi bạch chạy vi ạch nơi trọng nè tê miên gà lại nơi tê mên tên tứ vi ạch rõn tê chìa bạch chạy bình chùn bần to khá nê bần nọ bà dân sắc xa bì ca đầm nà ca rồi bò mà xin á vì chỉ phần này rưu bật thôi bần tay có về ai chá lô bình chăng ở dân đang thật tớ tham ở bốl đai bê bình chun bần to khá nế nâng bê nâu tròn nà dân đai khơi mà xin bôm tức là mà xin hay mà xin cô duân ấy cái đó có kỹ thuật ơi miền này hay là con dồn về vậy con dồn tam bít việc không miền tu này tì ấy sầm khăn này vận tải đồng bề đều về vươn trụ tới cứ về miền cầm làng mà phưng đại còn lon từ nắng về thưa ơi à con dồn nó vươn bên mà phưng nâng miền sao lại vậy? Ở miền sao lại thế? Cầm lăng rồi bỏ mà phưng muốn nâng nơi tận á, thà ở miền này. Bên tai mà phưng đây còn lòng từ nâng việt phơi oi còn vô nâng vừa vừa đầm bay oi chung tì pí nữa. Cả lăng to tiệt. Đã chung tì pí cả lăng tiệt, áp lương nâng. Mà xin bệnh, mà chôn bệnh vì ai bệnh tích tới bà chạch tới bị stong với bọc tụ bà nà đáy khẳng lờ tới về hay nâng cụt bù dì với chinh phá lơ mốc với chạy phạch tiết tới chạy phạch tiết vì lòng bị stong nông mô vinh thơ ai con dấu nông vươn mà chôn tiết mà chôn tiết là bướn căn đàn lươn
hay à là bươn đã về vơi chứ chỉ tham mà pol tới nắng về tôi rối nhà chung thì bảy bên xu à phân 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 môn nắng về tôi nè ta về tôi nè để bị che chào lo hay nè khi bùng xem mạng về tôi chụp sai tôi chụp lường trên chụp sai như thế này khẳng có nóng lường hay bị tôi chụp sai nhá chân lường mà chết đã bị che mà phân môn nắng về mình nơi rằng nè chất chế từ sắc rút đai rồi lột tới co mình miền nơi đôi khỉ còn tái chia bạch cháy bình chun cùng lăng này bạch cháy nó bình to khỉa bình nọ nâng hôm nay chúng ta bỏ bạch cháy nó bình chun bình to khỉa bình nọ ôi nâu trăng này ọt miền này nâng ai nâng ai đã hào thà thăm mà chia tầng lái cao đồ lột nâng bây giờ tụi mơ à khăn ông bị thay chật dương khơi mơ à rồi biết mà xin về về mà phân mà phân mà phân mấy nơi đây bị che hà luật che hà luật này lương đây bị che mà phân nắng hay về luật này bây giờ chụp sai nhở hay còn bên tay bây giờ đó chỉ energy bây giờ đó chỉ tham mà phố đầm bay ở chung tp tp bay to tiền nắng cả làng căn để nhọp từ nhọp từ nhọp từ bên bị start bị nát thật start bị mà phân tập bồn nâng ảnh bị khởi động thì tập bồn nâng ảnh chẳng á chân việc cao rồi lột chỉ bần to khnết tiền không chết nâng tiền ca cho lòng chết nâng đôi khnết chẳng đại được chứ nét tham một bộ phương mình nữ trong nà mùi lợi và chạy cực với trẻ đôi mà xin chẳng nâng riêng chờ riêng chồng trời với trẻ hại nếu bây giờ mà xin chụp vật xua thập lương nơi tình ná thấp với ớt nơi tình ná phong ớt tại nếu bây giờ vì miền bà chai đọt bà rôm thảo cháy cháy tiệt chẳng ai dân bàn là nơi khả nông kia tha đài l... dân sẽ đạp bà sông sạch chi rô bây giờ lục băng sô cô lãnh chà và thị sẵn khá ra ô bà tờ vệ dạ thò mì nô ô bà chít tòa nì rô chân tệ tê sẵn vũ bà sà mau sô khó sông khá ra thô tàng lái miên ca à bì nè chít thò mà đà ô bà chít tòa nì rô chân tệ tà cao tháo yô rô luật cao tháo yô rô luật sự thật là luật nó miên sol lên tới chứ thó thì đôi à mà phách này mà sinh để che phưng tờ bông nữa nhưng lương là vì mà sinh tờ bông mình phưng phưng ở tờ bông nắng sự thật mà phưng nó sol lại ọt tờ dịp xài nhỏ hay vấn tới việc đó chỉ cầm lắng ôi à chung và tọp tiện nắng to từ tiện chẳng thôi từng lái việc cạt và to cái này rung cái này và to cái này chẳng nâng chẳng vì ở nơi đòi ca sầm có cái dân cái thời dân cao tăng bị khmer tăng bị côn ngã nơi mà hôn mà đo thằng lại nắng sót nó mất đi tại rùa mà thua nên mà thua chết chết được sắc rùa à lâu nè mẹ bị khmer đi tham ấy sót tao mỏ ăn miên bị khmer đi ăn miên xe sót lấy xôm bay tần tích đi lót ở hai bị khmer mau nè chiêm dân chẳng biết đâu là hồ đồ miên nơi chiêm ấy mà đo lâu nè ở bỏ dân bàn dân ọt bài ta mà tịch lãng dân xa bài cho đời ruột tiến nâng cứ ruột đời xa bài mà ăn ngay muốn đó mình mên bài anh càng bị đọc cho nam muốn đây à tê nè chân dân sạc xa bần thay em tiết khơi thả bàn riêng thấy bàn chết ngon tình nâng và chân đà ra chấm riệp xuống lục rú khiêm sâm xuống lục rú thả mà đai nhóm cọt chô chật snap lục rú tê bàn bòn trao nâng rú môn ở cúm cọt chưa nè chấm bạc YouTube lục rú bần dô thô lư lư ở cọt snap tới khó đá tê lục rú nâng chô chật snap snap lục tê bàn bòn trao nâng ai mỗi khi nắng có chưa rương môn à cùng tràn này mình ấy thế cầm ơi ta ca để bạc lư lư nâng dương phải chư quạt chẳng á ở nơi nông cầm nứt tha trong ở quạt bàn dối về mình ấy thế còn là dương mơ phong ta quạt prati cam giang na bởi quạt
cực thời dương đưa cọt ấy chẳng dương bật thoi khá thế nè của chuồng cá có rong chằm về với li chấm nước hơi nhờ bom mình nè nước hạt của buồng thống cọt chưa đẹp là sẽ đạp bong sàn sẽ chia môn hay phục quát có cho chất nẹ tê sna đây là nẹ tê sna na đôi tần nẹ tê sna na nó không biên bàn được từ đây ấy chứ chó được tha chẳng thì quạt trong ao yếu phục quạt nâng sẽ đạp còn đấy quạt phẩm ba nâng nâng rô vị thi ở ở quạt sẽ đạp á cất chồng ấy sẽ đạp bọn ông sàn chia cả nó không? Mình sẽ đạp cho mình. Chẳng chật plâu trên chỗ bị miền tù. Chẳng tới cất thọt vì vật sự cả năng nhận nhôm nở stone quạt sẽ lôi khnề tới có sai vật sự nở có buồng thầm năng đài. Chúng có thọt, có trở rơ vô cho nó nha, để phải vô lọ lọ vì chìm nữa có đẹp đại chẳng á nha. Cả vô trở ấy dàng mấy cột. Có thọt vô cho nó xâm khăn để bẹp bọn rừng cam phò rư cổ, bẹp bọn nâng bình vô bị tịch hệ anh chẳng. Ê cột đạ cho nóng chờ, đạ cho nóng chương lửa khăn nóng cả xe nữa nha. Ê cột đạ nửa tu để đá ở trên chốn cột đạ bị bay cả xe nó nâng. Tại có ở đây chạm ở lưu lưu ấy thì còn sắp có sắp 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 đăng thả ở phục quát ở chỗ chật lục tế hả? Tại có tại cho nóng chương tụng nó tiếp cũng nứt bó quát có trong ở phục quát khởi. Đã cho nóng chương là ở chung ngon chứ. Đã cho nóng chương ở đường biệt chung ngon hay. Miền này chỉ ở phục nó. Này nó mới sắp sắp thì phân đọc bê có ở nấu tế. Còn lộp dù ở cả xe đang sắp. Sạch đây và ông sàn rồi chia tê đúng không? Đó sẽ đạp, ồ, tớ, cột dồn. Rồi dù dưới cột xùa, à ồn. Miên cả sạch chẳng tỉa đó. Ủa miên chào anh đã cục. Chúc bố miên chào anh mình mà ôi âu sẽ đạp không? Chẳng dù. Thế nhé. À, chung cao về trời cao bài. Trời cao bài. Thế này, trời... vì thế sao mình ai tròn tròn bàn này bị bùa bàn chia lâu xăm ma tự thể nâng mình ai đã tròn tròn bàn về nâng đời xa ấy đời xa à lâu lâu chủng nư cuộc chặt cầm đất bao dương về tràn về về tràn về nhá đời dương từng dây tròn mà nè ai nữa thì thay dương chua đó em mang nẹt la cái tháng sa tăng về sập mà vẫn chuột bệnh dây thà chân chuột nhưng chuột tăng đau lộ mà ủn dây thà chân nằng đau lộ con dây chân đấy em mang khi ông tài cái sa chặt chặt lần vinh là tới đăng thằng cả năng của ông tăng thì chuyện dây sấy nẹt la đang đăng nhung dây vẫn nằng bờ cực thà ca phải vô hai phần cam phần năng chuột tham bệnh chuột ở lâu tê thà chuột tăng đau lộ mà nè nè cái ca này dây tầng ớt nâng bởi thàn này dây nâng chút với tôi đi là bệnh chút đai nhưng mình chạy hình này rừng cam phó bệnh nâng nè bởi dô lúc để xa mà xa mà phút đầy dương thoại cùng hòa ngày nóng nhưng mình á hiện chạy hình dây chân lộ cao ý lô bởi nhóm ớt ớt miền mê riêng bởi phút đấy nhóm chạy hình dây chân lúc nhóm mà hà ớt cha bà bà nà tớ nhóm lúc đôi chìa rừng xa mà tự thệ mê cha tự thệ anh chạy hình chạy bỏ ớt miên phút đề ca ớt miên ca sắc xa bị bệnh xa mà xa phút khá nhóm mấy na từ trẻ hình dây hay bởi sân chìa dây chăng kì ôi chú mô chú cút đôi mình chạp bạch miên bởi phút đếc chăm sẹp tà nức hơn dây chăng móng hú ả nức chăm tà tua mà rôi đoan tí đó ôi bì chú cút chăng tức chú cút trẻ hình dây cảm phol chú cút trẻ hình dây đăng thả đi tất thệ mê cha tất thệ xa mà tất thệ chú cút trẻ hình dây chăng á trong cái tham mà liên nẹ tiệt nâng là vẫn cũng phải tha à nâng không biết chạy bình nà thế chạy thật bình bình xa mà xa mà bột tê
Nhưng chẳng tham mà chẳng tham và bột chú đại. Này khi em có đoàn nhẹ thế nữa. À, nhóm mình na sọc sọc nâng màu trẻ này dây căm dặn đi. À, ốp bật thăm và cạ căm dặn đi. Ốp bật kia là cạ căm dặn đi. Ốp bật bay là cạ căm dặn đi. Vì ai phó tam lũng đắp dặn đi dặn đi. Căm đi vì ai phó chỉ tích thạ thông vào vệ tình này căm dặn đi dặn đi. Căm đi vì chỉ chạy là cạ căm ai phó đại xoan thị dặn đi dặn đi. Hay tập tê chút cho hình dây chẳng. Chút đi chút cả lít mong. Chẳng á. Chút nó chìm xong vô cho mua nâng chắc. Nâng ngài. Còn ta hãy complete thân đẹp hình dây bê ơn nâng của bốt tê. Nhưng mà repeat ta. Nhưng mà tha tam nâng. Cần nẹ nông xa bỏ ơn nâng. Chẳng ưu tì hò tha. À lớn nẹ mọ an xa phải hợp dưỡng chút. Để cho nẹ xê xa nó lắm mạch. Nẹp nhà xa nó là mệt chia cho nó dân ta đưa mình nâng dây cam phôl mình nâng dây pi ở đây giờ mẹ ông bùm bay dây pi bà đá chạy xung bộ bát thay chút complete thay nẹ đành dây pi bà đá chạy xung bộ bát nâng mình mê nẹ dây hỏi ngay này tế cứ bà đá xa mà xảm bột complete mơ nghe thua cứ mơ nghe vào ông này cổ rụp thua cứ cổ rụp vào ông. Bột ra ấy tê và bè chẳng ấy chôn đai mình chưa mình cổ rụp cổ sasana từng ơ tại bài chưa cổ rụp tam ở vạt này sasana ná đai miên hạt phál ta chôn nó miên chmô tha ất sasana đai rực tê ờ mà nữ miên sasana mà nữ ất sasana nâng dương xoan ở mặt phần khám mà nữ nà ất miên sasana thì bởi dương dô lpịa thật sasana bật bật cọt. Xong bây giờ có rụp tam bịa bài mà đây là phục bỏ dưỡng á, nó tam sasana mai âu dưỡng. Vừa xa sẵn nạn nó phải là bịa bởi riêng, bịa tuôn miên, bịa bởi đau, bịa bạp bịa bằng hai. Dương miên kru, dương có rụp tam kru, nó ngay sasana kru. Dương dô lương sasana hỏi ngay dô về một đo bịa, vì tôi là bon sron, vì tôi là có rụp a thì tếp, rồi có rụp ấy bằng dưỡng hai thật sasana. Bên là xa sẵn nạn nó, mà mặt nó với miên này tổ lùm tổ lê nè. Ưu tì hò tha bịa ra bỏ mà đai bà đào côn này cũng đào lên, côn này cũng phạc xa côn này cũng đào lên là bánh xì xong nó côn khom riêng, hãy có cổ rúc tam bịa bỏ cót mình đây thật cổ rúc tam xa sẵn nạ ra bỏ mà đai thế nhé nâng ấy, mặt mình xa sẵn nạ mấy mình và khẩn này xa sẵn nạ dân vô tô là xa sẵn nạ dì xu, xa sẵn nạ muslim ấy bằng hành hạt xa sẵn nạ thật ấy. Sa sẵn nạn nâng prai thập bọn đâm của ban, prai thập sẵn bột của ban, prai thập biệt bọn đâm phá nhau, prai thập biệt bọn riêng, prai thập mê riêng, prai thập ổ vát, prai thập biệt bởi dôl, ban thông á, biệt sa sẵn nạn nâng. Nâng ngài, chẳng, xông bay mà nước bà can thập, anh không có rụp sa sẵn nạn, có nâng mình dôl sa sẵn nạn nâng xảy bọn nâng. Còn dôl thập tôn là có rụp bài bọn chư thập, chiết mục chiết khỏi dân bản hà tình nhạc sàsana cho dân cổ rục tam bịa cổ rục bịa ấy nâng bản sàsana thế anh nó có chiếc sàsana này nè và là dân mình thọp hào đó chân tới dân hiện chùm lại chân bịa sàsana mà mục nâng phải ban trần chân á prai mê riêng prai bịa đâm nhở prai bịa nai nòm prai thập bịa bật đảo prai thập bịa đạt tướng ban đúng không. Hãy xua mà nước nào mỗi đây mình miền nhẹ đặt tướng vì tôi màu chia kru, chia bục, chia mặt đai, chia bong, chia bôn, chia advisor chia nhẹ ai bạc xa dụ bò ai dụ bò bỏ kế sasana hay nâng vì sasana nó cứ trong ban đây thầm mình nhẹ trong bắt đâm tư mình nhẹ mình nhẹ trong phải vô tư mình nhẹ anh ấy là sasana được nông nông bịa lương và lấy chở nè được cái nhà nó bận đâm tuần nào mới cái prapi ta sasana này cái nhà ở sasana tư nền đi mới là nhà bịa bận đâm nâng tư nền đi là nô ấy chân tư còn khan tha dân họ ngay viên chay đường sasana tôi là chưa bịa
chuyện mục chuyện khỏi nó bạn riêng hai ta xa xa thở ớt ưu tiêu hòa đôi vì khó mộc bùa tập bốn bóng ôi riêng vô ảnh nụ xa xa ảnh nụ xa xa ảnh xa xa nó sẽ kế mình đây thả mê riêng mà tập bằng xong tập bốn mê riêng tập bốn hai thả ảnh nụ xa xa nấy rồi có ảnh nụ xa xa nạ xa xa nạ nâng ấy thì nhé mình đây tìm môi phải kế tìm môi mình bật mê thôn ở thom tìm bì mình xâm lạp ở nô tìm bay mình lùi trọp tìm buôn mình bồ ụt ụt rẹp nô sử trọp thom hay nâng buôn xanh tiết miên bắn ạp bát miên nâu nông mà lục chơ miên xây xây nâng à riêng chắc mê riêng chắc miên hướng chết bốc chết khỏi xây à nâng có xa xa nà đây chì mê riêng mùi hà thả nụ xa xa nà mấy bạn đã thả nụ viêm mên complete đấy viêm mên tầng ô hai bạn đã bị nụ nâng hà thả nụ xa xa nà được cả nụ xa sẵn nạn năng ấy cái nhé bây giờ ngồi ngay một chút lúc này là đường xa sẵn nạn nẹ xa sẵn nạn mà nẹ xa sẵn nạn thảm bình có xa sẵn nạn đây ôi thì dồn bị là xa sẵn nạn năng xây hay bởi mình dồn tới bàn bà cây thả nạn xa sẵn nạn rưu có mình xa sẵn nạn mà bây mình dồn bị là xa sẵn nạn năng ấy vì tôi là xa sẵn nạn của rục bàn sọc ấy chắc bàn hà thật xa sẵn nạn thả ớt đấy còn tại nhà ở sở bột ấy mối nông và lấy những cái pra bịa thập bẩn đam rồi có lịch khát những các bạn để bịa sa sơn này nè ăn bên tọt khỏi đấy. Vấn đề mà cần là trong lần che tha sa sơn này mình sa sơn này với ớt ba nhà hát đấy. Sầm khăn thì vẫn đào trâu ớt đôi cái từ xưa bề sao mà sầm bột chẳng á cái xưa tha kru miền tràn ai vô một an ta miền tập lâu năng tới trâu lâu tới tây mình trâu có rụp che bản trâu có rụp cho mình trâu chớ bỏ ăn vậy mày đá bạn để sai kia chẳng đá bao ngắt bạn để sai đấy phần ở dương mơ xem ra chất nó lơ dương thà bà đây giờ mẹ miền tận na nắng ấy trâu bà đây giờ mẹ mình miền đâu tận na tận năng ắt thấu thế, nè miền sa sơn mình miền sa sơn, bờ Phật Đà mình trâu tam ở đây như mấy ông mà mấy cứ khó thằng ngon, vậy nhé, tí mới cứ vô thấu dần, vô trâu, chụp biệt là vô trâu năng với ắt miền sầm hẹp sa sơn nát thế, ắt đây, biệt là vô trâu cứ thật ấy cứ chỉ ấy bật bật cọt as it is, thiệt ấy cứ thiệt năng bật bật cọt, bản nhã năng chô tụt đó là thiệt năng bật bật cọt, ha thật sama tự thể right understanding nè, vậy nhé, chẳng hai Paul chỉ vứt dần mách đằng chẳng chẳng đâu nãy anh can sát nãy can đâu mình can hay tử bên xưa nãy anh vô trâu ở ế khi nhom mình tụi chưa ấy tới hạ sát na na khi chưa ta luôn này bên là luôn anh vô thử ở bây vô khóc nó không để trong Muslim Muslim tới trong Jesus Jesus tới trong người này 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 tới bên xưa vô trâu ở bây vô khóc sát na có khóc mình sát na có khóc ôi tự vô khóc hay ta vô trâu trong tham miên sát sanh ấy miên tao miên to khó ấy tệ khởi nhớ chẳng ấy ban chỉ màu nâu không Buddhism đi hay cả đó đài bộ Phật và ông vô ở đây mẹ chỉ cô cứ cai đang bị cai vô trâu chỉ cô vẫn xu mà nẹt đa tam mà mất thở ạt phía chân thở ạt càng tụt bẹm bo của họ mới đang khó ban hay bẹ xong sóc á nè ấy bởi cái bẹ nụ sao vào ấy là người mang xe nhé thì bong chụp ổn gọc chọn đây oi chỉ nụ sao vào ấy cái đó ấy là người xe tiết phần khả nạ chọn chọn bàn sạch đây sọc tịnh nắng ồ sao mà tự thay đa năng đời dân bác thấy ô bột bò để sạch nẹ đào tam nẹ prạch bị thay dân nẹ can phụ sạch nắng mình thay nẹ đào tam nẹ prạch nẹ đào tam cơ bù nẹ prạch mơ nẹ đào tam ạ à bản to từ tiệt nấy chmo bồ ra nhâm khê anh hay ê ấm an nhâm chẳng ấy nhóm rồi còn nhám em đẹp số lục rú khi ban snap clip rồi bảo lục rú chỉ chán hay có ban đăng rương chỉ chán đại mình thọ ban đăng bị mòn mờ hãy khi nhóm mình xùm nụ muối trong xù lục rú bao xùm nụ bạc phò là rộm lục rú đôi
សូមអភ័យទោសផងបាទរឿងខ្លះខ្ញុំមិនយល់សូមលោកគ្រូជួយពន្យល់ផងបាទសំណួរលោកគ្រូឲ្យអាវត្តទូន្មានដល់បរិស័ទនិងខ្ញុំផងដែរឲ្យរៀនលះសេចក្តីទុកឬចិញ្ចាក់ពីសេចក្តីទុករកសុខដាក់ខ្លួនដើម្បីឲ្យខ្លួនធូរស្រាលទើបមានសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តតើហេតុអ្វីពេលនេះលោកគ្រូនិយាយតែពីរឿងយកប្រពន្ធអញ្ចឹង តើការចង់បានប្រពន្ធរបស់លោកគ្រូជាការចិញ្ចាក់សេចក្តីទុកឬនឹងហើយមិនអីទេសួរជារឿងសាមញ្ញធម្មតានៅក្នុងជីវិតជីវិតនឹងវាជាតួទុកប៉ុន្តែទុកវាមិនមែនតែមួយរឿងប្រពន្ធរឿងកូនប៉ុណ្ណឹងទេអត់កូនអត់ប្រពន្ធនឹងក៏វាទុក តាមបែបរបស់ជីវិតនឹងចឹងដែរគ្រាន់តែបើមានកូនមានប្រពន្ធទៅវាមានភារៈបន្ថែមប៉ុណ្ណឹងឯងវាជាភារៈឯងតាមពិតទុកដែលព្រះអង្គសម្ដែងដោយប្រកាសនោះគឺខន្ធណថៈខន្ធៈសមាទុក្ខាទុកណានាស្មើដោយខន្ធមិនមានអត់បាននិយាយថាទុកណានាស្មើដោយប្រពន្ធមិនមានទុកណានាស្មើដោយប្តីមិនមាន អញ្ចឹងអានឹងវានិយាយពីភារៈហើយភារៈនោះវាសំខាន់ថាតើយើងជាប់ជាមួយវាប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងណាត្រូវជាប់ជំពាក់ចំពោះរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយព្រោះវាជាចំណងពិតមែនមិនមែនជាចំណងទេអញ្ចឹងបានមានឈ្មោះថាប្រពន្ធមិនសំខាន់ថាតើយើង មានកិច្ចប្រតិបត្តិចំពោះភ្លើងទាំងអស់ហ្នឹងយ៉ាងណាពីព្រោះរបស់ហ្នឹងសឹកភ្លើងមែនហ្នឹងអញ្ចឹងបាននៅក្នុងការដែលមានគ្នាហ្នឹងព្រះអង្គឲ្យមានធម៌ដែរដើម្បីទប់តេងពីរឿងភ្លើងហ្នឹងឯងមានក៏ពិតប៉ុន្តែបើគ្រប់គ្រងត្រូវដើរត្រូវវាជាមង្គលដែរឃើញទេបើមិនអញ្ចឹងមិនព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងអឺអីគេ មង្គលសោតថាបតតេរៈសសង្ឃោអេតមង្គលមុតតមង្ការសង្គ្រោះដល់បុត្រនិងភរិយាគឺជាមង្គលមង្គលអញ្ចឹងវាមិនមានន័យថាមានគ្នាមានគ្នានឹងសិតតែជារឿងអាក្រក់ឯងបើមិនអញ្ចឹងមិនអរិយបុគ្គលយកលោកយកគ្នាទេតែលោកដឹងថាត្រូវគ្រប់គ្រងគ្នាយ៉ាងម៉េចត្រូវរស់នៅជាមួយគ្នាយ៉ាងម៉េច ការណារស់នៅប្រកបដោយធម៌វាកើតមង្គលហ្នឹងហើយហើយមិនមែនមានន័យថានៅម្នាក់ឯងហ្នឹងវាពិតជាកើតសេចក្តីសុខអត់ទេមិនជឿការម្នាក់ឯងហ្នឹងប្រេះប្រាសច្រើនក៏មានដែរទីអញអាងតែអត់ប្រពន្ធអញ្ចឹងដើរលេងស្រីអញ្ញាអញ្ញាយពេញនោះក៏រឿងក៏រាវពេញនោះឯងអាងតែអត់មានម្ចាស់អាងតែអត់មានអីអញ្ចឹងឯងបានព្រះអង្គមិនដាក់ថាចំណងហ្នឹងជាតួទុកធំជាងខណ្ឌទេ คือขันครูนายเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยอันนั้นเติบจิตตัวตกเปิดประกาศนั่นไงรีไอจำนองโกนก็ได้จำนองประปวนก็ได้วิอาศัยแต่เลยยังคุมครองยังดอสไรยังสังครูบานอย่างน่ะไปยังมันจะคุมครองยังมันจะดอสไรยังมันเมียนปรุงวิเฮมันเมียนสติระสันตาวสะปิดน่ะคือรอยใหญ่ให้รอยใหญ่เด็ดเรื่องราวใบดอตัวช่วย ไอ้หน้าจีดตังมูใส่เต้กระนำมาครูซานั่งก็ช่วยบานพ่องอย่างเงี้ยมันจะการปิดนะวิจิตรจำนองนั่งไงมันได้ยืนตังออกเนื้อรัวนอกนุ่งจำนองนั่งไอ้ยังก้มจะล้อมท่าเอออ้อยแต่อดไปได้อดประปวนนั่งสนิทจีวิตนั่งดาวเต้ยมันประกอบได้มันประกอบได้เนี่ยคละก็รู้เนื้อดอลฮาดอลฮกไม่ปลอกปลอกเป็นสู้ใส่กอดหมาน ก็ฝึกบาปใส่ออกประมาณก็ตุกคลุนกอดตะเนนั่งมันประกอบท่าก็อตุปะปอเลยกอดปะปอละเงี้ยไงไปหน่อยก็เมียนได้เนี่ยคลายได้นั่งยังมันยังต้องอ่อนไอ้เมียนคลายรอบเพลย์จ้ะยึดตุกดำใบอย่างเช่นสู้ชีวิตแบบนั่งเชื่อมมงคลได้อดเต้บาปเป็นอย่างคลุนยังสกตุกเวนเลอร์การีบชอมเต้นั่งไงโดย บุคคลคลาสปลุกแต่เมียนคเนียแต่เมียนสมาติดแทะโดยคเนียนั่งก็อาช่วยสมรู้คเนีย
đá nó không mê kia và thua nó bàn đài về miền chẳng đài ấy nè về miền cọ từng ngọt để khi mà mình dây cà phê nằm bay khuôn khá nhóm tôi vô bà buôn này tại vì chỉ cà phê đôi chỉ rương con là thịt đá ấy trong cõi máu có ai bình dài bình dồn bà đây nó ở trẻ thật là ba nơi dân tư bà buôn thầy miền sẽ cái đây trẻ thật là hay trẻ thật là nằm bà đây ấy từ ở trẻ thật là nó không quân bà ra thật là trái ấy chân tờ đôi chỉ chất là cả hợp bà đây ấy chân sở miên sở mẹ sở thia sở mẹ cha kia sở mẹ bà nha ấy chân tớ hạ đố chỉ ruộng tầm ná ở nơi khăn ông ca để xa xa phơ tiên ấy bàn nâng này miên tê khlắc ca để miên khá nế vừa ở cột cung vuông nơi khăn ông sở khá bọt tì bay mũi của miên này bố mà nô dưỡng về nơi miên ca miên kỷ lệ thò mà đa chân tớ miên vào đây miên bà bốn sở mẹ bà đỏ hạ tục của vê tần nê để ca bì toàn là hà nâng mũi ở sở khá bọt tì bay nâng phở ơi mình rụng bưng mình kết từ đó khu xa này đợt tới tôi bằng plan dịch đầy sọc này đợt tới của miền này nâng này chẳng hai bán bởi hà rì bộ cô trâm sao ta nâng thấy nhé lục miền phở đây miền phôn thầm ở đá vấn đề lục miền prom đàn bỏ lộ lục ở từ nhẹ nhai mùi đầy phôn này đợt tới vậy xa khai miền côn đó lập đọp à đoàn tiết khi mà mình cà phê luôn nằm bay vô khi cực chân tạc chung trâu vô vô trâu mình vô ớt thâu vô vô với ớt mình mò bị kỳ tha dân đi kỳ tha dân nô ấy tế chung kỳ tha ta mà chỉ vứt thai nâng này tại chi chùm non à nâng chung tụ school tại chùm non men tại dân miến dân cực tra ơn chừng nơi mà này ai bản to từ tiệt nấy chmô bồ ra nhằm khê ế ân hê ế ấm an nhằm chẳng ấy nhóm rồi còn nhám em rếp xô lục rú khiêm bàn sạp clip rồi bỏ lục rú chỉ chán hơi có bàn đăng rương chỉ chán đai mình thật lọc bàn đăng bị mòn mợp hãy khi nhóm mình xùm nụ mũi trong xù lục rú bà xùm nụ bà phò là rộng lục rú đôi xô mà phê tô phong bát rương khắc nhóm mình dốt xôm lục rú chư bình dốt phong bát xùm nụ lục rú ai ở vạt tùn miên đọt bò để sát nâng khi nhóm phong đái ai riêng lẹ xì cả đầy túc rứ chênh chạm bì xì cả đầy túc ruột sốc đại luôn đâm bay ở khuôn thu xa rác tự miên xì cả đầy sốc lời chật ta hãy đợi với bây giờ này lục rưu này dây tay vì rương vô bộ phần chẳng ta có trong ban bộ phần là bỏ lục rưu chứ ca trình trạng sẽ đầy tục rứ nâng này mình ấy tết xu chỉ rương xa mạnh thơm ở đà nó không chỉ vứt chỉ vứt nâng về chỉ tu tục còn tay tục vì mình men tay mùi rương bộ phun rương côn phần năng nghe ớt côn ớt bộ phun nó có việc tục tam bài bỏ chỉ vật năng chẳng đại còn thà bộ miền côn miền bộ phun tức vì miền phê rẽ bọn thai phần năng ảnh vì chỉ phê rẽ tam phích tục đại bộ ông sầm đánh đòi bỏ gọt nó cứ khẳng là thệ khẳng thệ sầm á tục hà tục nà ná sầm đòi khẳng mình miền ọt bàn dễ thà tục nà nà sma đòi bộ buôn mình miên tục nà nà sma đòi bộ đầy mình miên ọt còn dễ chân à nâng về dễ bị phê rẽ hay phê rẽ nâng về sầm khăn thà tờ dương chọp chỉ mùi dễ bế bộ bàn nà chẳng á từ chọp chùm bẹ chùm bù hồ bọ tầng ọt nâng bàn nà nâng ngày rùa vì chi chùm nón bất mèn mình men chi chùm nón ấy chẳng hạn bạn miền chư mô tha phổ quần và nó sầm khán thật ta dương miền cách bà rộn tệ bát chùm phù phá lương tầng ổn nâng dạng nà vì bà rộn bó nó sập phá lương mày nói chẳng bán nâu khăn ông ca đời miền khăn yên ấn bà ông ơi miền thô đài
ដើម្បីទប់ទែងពីរឿងភ្លើងនឹងឯងមានក៏ពិតប៉ុន្តែបើគ្រប់គ្រងត្រូវដើរត្រូវវាជាមង្គលដែរឃើញណាបើមិនអញ្ចឹងមែនព្រះអង្គសំដែងនៅក្នុងឯកេមង្គលសោតថាបតតេរៈសសង្កហោអេតមង្គលមតមង្គលការសង្គ្រោះដល់បុត្រនិងភរិយាគឺជាមង្គលមង្គលអញ្ចឹងវាមិនមែនមានន័យថាមានគ្នាមានគ្នានឹងសិតតែជារឿងអាក្រក់ហែបើមិនអញ្ចឹងមែនអរិយបុគ្គលយកលោកយកគ្នាទេតែលោកដឹងថាត្រូវគ្រប់គ្រងគ្នាយ៉ាងម៉េចត្រូវរស់នៅជាមួយគ្នាយ៉ាងម៉េចកាលណារស់នៅប្រកបដោយធម៌វាកើតមង្គលហ្នឹងហើយហើយមិនមែនមានន័យថានៅម្នាក់ឯងហ្នឹងវាពិតជាកើតសេចក្តីសុខអត់ទេជួនកាលម្នាក់ឯងហ្នឹងប្រេះប្រាសច្រើនក៏មានដែរឧទាហរណ៍អញអាងទៅអត់ប្រពន្ធអញ្ចឹងដើរលេងស្រីអញអញឯងពេញក្នុងក៏រឿងក៏រាវពេញក្នុងឯងអាងទៅអត់មានម្ចាស់អាងទៅអត់មានឯងអញ្ចឹងហើយបានព្រះអង្គមិនដាក់ថាចំណងហ្នឹងជាតួទុកធំជាងខណ្ឌឯងគឺខណ្ឌខ្លួនឯងនៃរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនេះអាហ្នឹងទៅជាតួទុកពិតប្រាកដហ្នឹងហើយរីឯចំណងកូនក្តីចំណងប្រពន្ធក្តីវាអាស្រ័យទៅលើយើងឃុំក្រងយើងដោះស្រាយយើងសង្គ្រោះបានយ៉ាងណាបើយើងមិនចេះឃុំក្រងយើងមិនចេះដោះស្រាយយើងមិនមានព្រំវិហារមិនមានសតិរសន្តោសៈពិតណាស់គឺរញ៉េហើយរញ៉ៃទៀតណារឿងរាវបាច់ដល់ទៅជួយអីណាជាតិទាំងមូលស្អីទេគ្រាន់តែមកគ្រួសារហ្នឹងក៏ជួយមិនបានផងអញ្ចឹងណាមិនជាការពិតណាស់វាជាចំណងហ្នឹងហើយប៉ុន្តែយើងទាំងអស់គ្នារស់នៅក្នុងចំណងហ្នឹងឯងយើងកុំច្រឡំថាអឺឲ្យតែអត់ប្តីអត់ប្រពន្ធហ្នឹងសិនតែជីវិតហ្នឹងដើរត្រូវហើយមិនប្រកាសទេមិនប្រកាសទេអ្នកខ្លះក៏រស់នៅដល់5ដល់6មែនប្រុសមិនសួរស្រីគាត់ហ្មងគាត់ធ្វើបាបស្រីស្រីអស់ប្រមាណគាត់ទុកខ្លួនគាត់ត្នេហ្នឹងមិនប្រកាសថាក៏អត់ទុកប៉ះពាល់ទេគាត់ប៉ះពាល់អញ្ញាអញ្ញៃពេញក្នុងហ្នឹងក៏មានដែរអ្នកខ្លះដែរណាខ្ញុំមិននិយាយទាំងអស់ទេគេមានខ្លះរាប់ភ្លេចហ៎យទុកដើម្បីអញ្ចឹងសួរជីវិតបែបហ្នឹងជាមង្គលដែរអត់ទេបាបពេញតែខ្លួនអញ្ចឹងសុខទុក្ខវានៅលើការរៀបចំទេហ្នឹងហើយដូចបុគ្គលខ្លះព្រោះតែមានគ្នាដែលមានសមាទិដ្ឋិដូចគ្នាហ្នឹងក៏អាចជួយសម្រួលគ្នាដើរនៅក្នុងមាគាវធូរហ្នឹងបានដែរវាមានអញ្ចឹងដែរណាវាមិនអាក្រក់ទាំងអស់ទេខ្ញុំមិននិយាយការពារដើម្បីខ្លួនខ្ញុំទៅយកប្រពន្ធទេតែវាជាការពិតដូចជារឿងកុលតិដាអីចុងក្រោយមកក៏អាចបញ្ញាបញ្យលប្តីនឹងឲ្យជ្រះថ្លាបានអីចឹងទៅព្រោះតែមានសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយឆ្លាតចេះនាំប្តីអីទៅឲ្យជ្រះថ្លានៅក្នុងគុណបរតនត្រៃអីចឹងទៅដូចជាចិត្តកហប្តីអីចឹងមានសមិទ្ធិសមិទ្ធចាគាសមិទ្ធបញ្ញាអីអញ្ចឹងទៅហាក់ដូចជារួមដំណើរនៅក្នុងការរសាសិលធ្វើទានអីបានហ្នឹងហើយមានពេលខ្លះការដែលមានគ្នានឹងធ្វើឲ្យគាត់គង់វងនៅក្នុងសិក្ខាបទទី3មួយក៏មានដែរព្រោះមនុស្សយើងវានៅមានកាមមានកិលេសធម្មតាអញ្ចឹងទៅមានប្តីមានប្រពន្ធសម្រាប់រំដោះអាទុក្ខវេទនាដែលកើតពីតណ្ហានឹងមួយអាសិក្ខាបទទី3ហ្នឹងធ្វើឲ្យมันរំពឹងมันគិតទៅដល់គ្រួសារអ្នកដតីទៅបំផ្លាញសេចក្តីសុខអ្នកដតីក៏មានដែរហ្នឹងហើយចឹងហើយបានព្រះហរិបុគ្គលត្រឹមសោតាហ្នឹងឃើញទេលោកមានប្តីមានប្រពន្ធធម្មតាប៉ុន្តែលោកមានព្រំដែនរបស់លោកលោកអត់ទៅញ៉ៃញ៉ៃមួយប្តីប្រពន្ធអ្នកដតីឯងសាខាឲ្យមានកូនដល់10ម្ដងទៀតខ្ញុំមិនមែនការពារខ្លួនដើម្បីយកខ្ញុំគិតចឹងតែខ្ញុំត្រូវយកត្រូវមិនយកអត់ត្រូវយកវាអត់មានមកពីគេថាយ៉ាងនេះគេថាយ៉ាងនោះអីទេខ្ញុំគេថាតែមួយជីវិតហើយហ្នឹងហើយតែជាចំណងអានឹងខ្ញុំទទួលស្គាល់តែចំណងមែនតែយើងមានយើងគិតច្រើនជាងនៅម្នាក់ឯងហើយបន្តទៅទៀតអានីសាម៉ៅជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរនឹងខ្ញុំមានសំណួរ2ចង់សួរតាក់ទងនឹងការ
ពេលចិត្តកំពុងខឹងភ្លាមៗនោះសតិក៏រលឹកដឹងភ្លាមថាត្រឹមតែជាចិត្តខឹងប៉ុណ្ណោះមិនមែនជាបុគ្គលណាខឹងទេគឺដោយសន្មតថាមិនមែននាងខ្ញុំខឹងទេហើយសតិរលឹកដឹងហើយថាចិត្តនេះកំពុងខឹងហើយតែគណៈដែលសតិកំពុងរលឹកដឹងថាចិត្តនេះកំពុងខឹងកំពុងតែខឹង ចាំមិនក៏ចិត្តនេះມັນបាត់ខឹងចឹងមានពេលខ្លះវាមិនមែនជាលក្ខណៈសតិជួនកាលគ្រាន់តែជាការគិតតាមពាក្យដែលធ្លាប់ឮហើយក៏គិតថាអូនឹងចិត្តខឹងវាគ្រាន់តែជាការគិតណាបើទូសតិនឹងវាអត់ខឹងទៀតទេសតិកើតឡើងវាលែងខឹងហើយទូសតិណាទៅកើតមួយចិត្តខឹងហ៎សុខសាន្តល្អឥតមែនតើមានពេលខ្លះយើងច្រឡំថាកំពុងគិតឃើញថានេះចិត្តខឹងអានេះចិត្តខឹងយើងណា นั่นไงเป็นเมนเทนต์ทั้งเว็บเมนจิตูสเตะเวกรันได้จิตเลขขณะเกิดเคยประกอบโดยอุปาเตียนเพียงเปคลาเตอร์เวประกอบโดยโลภะถ้าอันเนี่ยระลึกตัวเทียดอันเนี่ยดังเทียดนั่งจิตโลภะนั่งเวมาจมดุ๊บปั้นเวเกิดเคยถ้านั่งข้างตาโดยมันนึกชกุดเจคเนี่ยถ้านึกชกุดอนุเจมาเวงถ้านึกชกุดจังไงเว็บเมนมันนึกเจมาดังถ้านั่งชกุดอะ มันนึกเมียนปัญหาเพลาชัดยมทรอบเคยไอ้มือคณิชับดังอ่ะมันนึกเมียนปัญหาเพลาชัดชัดดึกคณิชับดังอ่ะมวยพร้อมมวยใส่ในวัดนังการนังพอถ้ากลมตุ้ยชัดอันนั้นอันนั้นชกูดเลยแต่มันเนี่ยที่ถ้ากลมตุ้ยใส่ดาวจะมวยมีนังมีนังชกูดเลยจริง ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍នេះមិនមើលងាយគាត់ទេខ្ញុំលើកមកឧទាហរណ៍ថាអាចិតគិតដល់អកុសលនឹងមិនមែនទល់តែសតិបានគិតឃើញទេអាចិតអកុសលនឹងក៏វាគិតឃើញអកុសលគ្នាវាដែរដូចខ្ញុំលើកថាមនុស្សឈួតចោតមនុស្សឈួតអញ្ចឹងមិនមែនទល់តែមនុស្សជាបានមើលឃើញថាមនុស្សឈួតទេណាមនុស្សឈួតដូចគ្នាក៏អាចមើលឃើញគ្នាថាឈួតដែរតែមិនអាចដឹងថាខ្លួនឯងឈួតទេឃើញទេ มนุษย์กูโดยคณีก็อาจเมื่อเคยมนุษย์มันเนี่ยกูได้ตอนท้ายมันอาจดังถ้าครูนายกูเตะจัดโดยคณีอักกุศลก็อาจเมื่อเคยจัดดัตย์ถ้าอักกุศลได้จัดครูนายนั่งจัดมุ้ยอาจเมื่อเคยจัดครูนายจีอักกุศลได้มันเม้นจัดกึศเคยอักกุศลสัตย์จีกุศลเตะตู้จัดอักกุศลก็วิอาจเคยอักกุศลได้ยังไงบันยังศึกษาปีอารมณ์ระบบอักกุศลดอกปี อักกุศลเว้เวดังอารมณ์บ้านดงอ้อนั่งจัดกุศลก็จีอารมณ์บอกกุศลบ้านอักกุศลจัดก็จีอารมณ์ระบบอักกุศลจัดบ้านเข้าใจปั้นแต่ละอ้อให้ชิมท่านละอ้อให้เจ้ดามกึศปั้นแต่จมลายเตือนสำนัวแท้จัดกระปุ่งขังก็ดังท่าจัดนั่งขังไม่ก็จัดนั่งเอาแต่ขังมีในท่าอักกุศลเวดังอักกุศลประต่อภายในโลก วิมันบ้านเมียนสเตะนะตัวระลึกดังเตะบ้านสเตะระลึกดังวิอัดชกูตีเตะจัดดังวิอัดอักกุศลเก่าตีเตะนั่นไงโดยคะแนนหนึ่งยังเคยมันดูชกูจังยังดังตัวขังมันดูชกูไหมจ๊ะปั้นได้แต่มันดูชกูจับมันดูชกูไปขังคะแนนตัวไว้หนึ่งเมาตัวไว้หนึ่งเมาจับคะแนนตัวไว้หนึ่งเมาวิชกูโดยคะแนนเนาะปั้นแต่บ้านมันดูเชี่ยมือดังทำมันดูนั่งชกูดังตัวขังมันดูชกูไหมเตะมันช่างไงเมียนแต่นัด อุติหอท่าโอนเยื่อมวยถลอกแต่ละอตรำเตาจังอ่ะดอกเปดูลหมดโตตัวแบบปะกบ้าปะไอ้ตัวคนนี้แบบลอบสเตอร์จังเต้าเอ็มนั่งตัวคังคอดแล้วไหมอยู่เมียนดานัดอันนั้นมันดูเชี่ยกันมือเคยมันดูชกุดกันนัดนั่นไงปั้นบ้านมันดูชกุดเมื่อมันดูชกุดตัวเวงตัวเมาคังคนนี้อ่ะดูชกุดเนียงดูทำวิ่งอ่ะดูชกุดอย่างเงี้ยโดยคนนี้วิทยจัดนั่นไงกึศต้องเคยทำอักกุศลเลยไม่ก็เอาตะคัง ถ้ามาปีอักขังดังขังหรือก็โลเพะดังขังวิอัดเมนจิตูสเตดังไอ้บัจจิตูสเตดังวิโรซายหายปีปรุไอสเตวิอัดบานเตอร์แสบกบจมวยนั้งโลเพะเทวิอัดเมนโลเพะเจียร้อมวิอัดเมนโตสะเจียร้อมปนแต่สเตกาดซัมประโยชน์จมวยแต่มหากุศลหรือก็วิบะหรือก็เกเรยาไอจังเตแต่ตูนตีดับเบิลฟูตูนตีจีสตปทานสำหรับปตุจวนนั้ง คือเวลาจะมวยมาหากุศลไอ้มาหากุศลเวประกอบโดยเวทนาไอ้ประกอบแต่ด้อยซอมมันเนาะหรืออุเปกขาจึงขณะหน้าได้สเตระลึกดังนั้นการล้างจิตตู้สเตเมนเต้นนะ
chất nó ớt khăng cả tế vì ớt khăng mình trâm tay mình khăng tới vì tự chạy tí đó mơ mơ xăm bây giờ tôi thô mình sẽ khá chỉ mùi sợ tệ năng ớt miên tua bà đệ khẽ thân năng thân này nà cả tí tế nó không sợ tệ năng ớt miên này vụ về tử nế đại vì cao chỉ mùi năng sợ tệ năng cứ miên tại sao mà nó rỉ rí rứ có ô bê khà tại bần nó năng chẳng năng là ớt lõn à dừng riêng hơi dừng che hơi dừng chăm hơi thả năng chăng hai phần tay tao dừng kết đo dập phê vẹt tiết tha không có đăng thả năng không còn đây mấy còn đâu ta không của tu đăng đang với mình tu rồi tệ phần toàn cho tu rồi tệ nó lại thế hình chẳng bán trời ca vô thì sao mà lại sẽ cà rã cà cứt cà bị chàn rưỡi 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 đầm bấy chị bát chị bật toạt than đấy sự tệ năng cà làng hai ba sự tệ năng với cà làng hai tô xạ năng mình hiền mau và cọt tiệt tế chỉ mũi năng sự tệ năng đôi chị bà chẳng á sàn anh chẳng bạn không miên trom tê bê cổ xoal cao đó vì ọt miên trom tê bàn anh trom bà sẽ tệ cao lãng vì ọt miên ai cổ xoal nâu dù mùi vì phòng bàn trom ấy à trom với tôi là ư á ư ăn nâu dù mùi khả nế bà trom vấn tế chất cao lãng mà đón bàn là mà đuông nè ấy không chú vì thay mùi khả nế đôi chú vòn bầm bầm chẳng vì ai chá lạc khả nế tì mùi sẽ tệ tì bì màu tô xạ với ọt đấy vì thật rốt tục prít mà prít nắng cứ thở chứ sẽ tệ là hốt mà đang chẳng tụi nuôi mình to thà cho mấy ban chỉ chặt nấy mình bắt khăng được được xem dễ chẳng cứ ạ của sol về đăng ạ của sol này lấy nước chừ thô của lấy nước chừ phần tai bờ nẹt sập vô lên chăng ảnh phần này mình vô tới ọt chăng ảnh hay nẹt chăng ảnh cứ cao bị ca sặc sà riêng sột màu rùa sợ tệ đăng hói thàn nấy chỉ tố xạ chật tê được xem tham bên giờ tệ đăng tê cứ chật cực tê chỉ lẽ cần lại vô thì sao ấy rứa cổ chỉ chật cực thọc trăm thà lục ru như vậy chăng lưu thập ông sầm đai chăng cực tố việc khơi chăng giống anh nè ạ có sao về đăng ạ có sao ai bên to từ tít anh đi xa máu chìm riệp xô lục rù bạc chìm riệp xô nên trong miên sầm nô pí trong xua tệ tuông nâng ca sắc xa bà bị thòm bê chất cầm bông khăn phliêm phliêm nút sự tệ co rửa lực đăng phliêm thà trăm tay chỉ chất khăn bẩn nọ mình men chia bọc cồn là khăng tế cứ đòi xong là mặt tham mình men liền nhom khăng tế hơi sợ tệ lực đằng hơi thả chật ní cầm bông khăng hơi tay cả nã đai sợ tệ cầm bông lực đằng thả chật ní cầm bông tệ khăng cho mấy cái chật ní mình bắt khăng chẳng men pe khla về men chia lệ cả nã sợ tệ chừng ca còn là chỉ ca cất tạm bịa để thọp lư hay có cất thở ô nắng chật khăng về cả nã chỉ ca cất á bà tu sợ tệ năng về ắt khăng tiệt tệ bà sợ tệ cả lãng về lên khăng hải của tu sợ tệ na từ cả mỗi chật khăng mà sốc sao lỡ ắt men tên men bây giờ dừng chật lõm thả cái bông cật khơi thả đấy chật khăng à đấy chật khăng giống á này phần men tên tức viêm men chỉ tu sợ tệ á vì còn đây chỉ lẽ cần lại cật khơi có cọp đòi ở ba tiền viêm bây giờ tới về có cọp đòi lô phe thả anh nhẹ rồi lực từ tiệt anh nè đăng thiệt nó chỉ lộp hẹn nó về mau chậm nuốt vẫn về cật khởi thả nó không ta đừng được cuột chê khi thả đi cuột anh chê mà quên thả được cuột chứ ngay về mình mà được chia mà đăng thả là đăng cuột đấy mà nó miên pa nhà pleasure chật nhầm thọp khởi hơi mưa khi chập đắng à mà nó miên pa nhà pleasure chật chật được khi mưa khi chập đắng à mùi pro mùi sậy từ vọt năng ca năng và thà cầm tu chết anh năng anh năng chúa đấy rồi mà nè tít thà cầm tu sẽ đào chỉ mui mình năng chúa đấy chẳng nhầm lực ưu tiên hoa nên mình mời người có được nhầm lực mà ưu tiên hoa thả chất cất đó ạ của sol năng mình men tôi là sự tệ bản cất khơi nhỉ à chất ạ của sol năng có việc cất khơi ạ của sol không nên biết đại được nhầm lực tham mà nữ chúa
chọt mà nó chuột chăng mình tôi là mình chia bàn mơ khơi tham mà nó chuột đấy nè mà nó chuột đôi khi có ai mơ khơi khi nào thay chuột đẻ tại mình ai đăng đặc luôn này chuột đấy nhé mà nó chuột đôi khi có ai mơ khơi mà nó mình lại chuột đẻ còn tại mình ai đăng đặc luôn này chuột đấy chất đôi khi ạ à, của sol có ai mơ khơi chất đất tây thả ạ à, của sol đài chất luôn này nữa chất mũi ai mơ khơi chất luôn này chỉ ạ à, của sol đài mình mến chất cực khơi ạ à, của sol sắp tay chỉ của sol tê tu chất ạ à, của sol có vì ai khơi ạ à, của sol đài giống như bàn dương sắc xa bây giờ rộm rồi bỏ ạ à, của sol đọc bí ạ à, của sol với đăng ở rộm bàn đồng ớt lắm chất của sol có chỉ ở rộm bỏ của sol bàn ạ à, của sao là chất có chia rõm rồi bỏ ạ à, của sao là chất bán thế nhé vấn tay là o hay chúng ta là o hay chê đàm cứt vấn tay chùm lái tư nâng xùm nua thả chất của phương khăng có đăng thả chất năng khăng mấy cái chất năng đâu tại khăng miền đây thả ạ à, à, của sao về đăng ạ à, của sao và to này là hốt vì mình bán miền sự tệ ná tư rồi lực đăng tê ba sự tệ là lực đăng với ạ chú tiết tê chất năng về ạ à, của sao cao tiết tê đôi khi nên dân khơi mà nước chuột chứ dân đang tập khăn nước chuột máy chứ vấn đề là mình nước chuột chọn nước chuột với khăn thì tôi vẫn là màu chọn thì tôi vẫn là màu với chuột đôi khi nên vấn đề bao mình nước chia mơ đăng thầm mình nước chuột đang tập khăn nước chuột là máy tệ mình chắc ngay miền tả nát u ti ho tha ôn dân mũi những thọp ta là o trầm trâu chẳng ở đâu pe đua một tô tôi với ba cái ba ấy tôi khi nên với lọp sợi tệ ở chẳng tao em đang tập khăn khó lắm ấy miền tả nát anh đang mình chia cái mơ khơi mình nuôi chuột cái anh nát này này vẫn bảo mình nuôi chuột mơ mình nuôi chuột tao vinh tao máu khăng cái này anh nuôi chuột nên nuôi tham với anh đi chuột nhé đôi khi này vì thay chặt nâng kết tốt khơi nạ của sao lại mấy con nó ta khăng tham mau pia khăng đăng khăng rồi cả lô phe đăng khăng vì anh men chỉ tua sẽ tệ đăng ấy bởi chỉ tua sẽ tệ đăng vì rồi xài hai vì pro ấy sẽ tệ vì ở bàn từ sạp cúp chỉ môi nắng lâu phe thế vì ai miên lâu phe chia rắm vì ai miên tô xạ chia rắm còn tay sẽ tệ cát sam và yết chỉ môi tay mà hà của sòn rứa có vị ba rứa có kẻ để giá ấy chẳng thể tại tu nửa ti đặc biệt phư tu nửa ti chi sẽ tập và than rồi mình đặt vào tôi chuôn nắng cứ việc cát chỉ môi mà hà của sòn ấy mà hà của sòn về và cọp đòi về tận địa ấy và có từ đó sau mà nó rưu bế khả chân khả nạn nát đây sẽ tệ rồi lực đăng nâng cao lăng chỉ tu sẽ tệ mên tên á chất nóng ớt khăn cao tệ vì ớt khăn mình trâm tên mình khăn tới vì tịch trẻ tiết à mơ mơ xăm bây giờ tôi thua mình sẽ khá chỉ mùi sẽ tệ nâng ớt mên tu và đệ khẽ thân năng thân này cao tiết tế nó khá nóng sẽ tệ nâng ớt mên nè vụ về từ nế đây về cao chỉ mùi nâng sẽ tệ nâng cứ mên tại sao mà nó rỉ rế rứ có ôp kha tại phần đó đang chẳng năng lợn lợn à dừng riêng hơi dừng che hơi dừng chăm hơi thả năng chăng hai phần tay tao sừng kết đo giờ phê vẽ tiết tha không còn đăng thả năng không còn đây mấy còn lâu tạ không của tu đăng đang về mình tu giờ tệ phần toàn cho tu giờ tệ nó lại tên chẳng bán trời ca vô này sau mà sẽ cả rã cả cứt ca bị chà này rưỡi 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 đầm bấy chị bát chị bật toạt than đấy sự tệ năng cả làng hai ba sự tệ năng việc cả làng hai tô xạ năng mình hiền mau và cọt tiệt tế chỉ mũi năng sự tệ anh người chị bà chẳng á sờ anh chẳng bằng khăm miên trom tệ p của sol cả đối với anh miên trom tệ ban anh trom bờ sự tệ cả làng với anh miên ai của sol lâu chỉ mũi việc phòng ban trom ấy à trom với tôi là ư á ăn lâu chỉ mũi khné mà bà trom vấn tế chất cả làng mà đón ban là mà đuống nè ấy không chu vì thầy mùi khné đôi chỉ vòn một pel chẳng về mà ai chả khné ta tì môi sẽ tệ tì pi màu tô xạ với nhỏ đấy với thợ rốt tục phút mà bụng nắng cứ thở chia sẽ tệ là hột mỏ đang chẳng tùm nua mình to thà cho mấy ban chỉ chật nít mình bát khắng đừng được được chồng dây chẳng cứ ạ của sol về đăng ạ của sol này lấy nước chữ thua của lấy nước chữ phần tay bờ nẹt sẽ đạp vô chân ảnh phần là mình vô tế ọt chân ảnh hay nẹt chân ảnh cứ cao bị ca sạc xa riêng sột màu rút sẽ tệ đăng hói thẳng đi chỉ tố xạ chật tề được xem tham bên sẽ tệ đăng tê cứ chật cực tê chỉ lẽ cần lại vô thì sao ấy rư cổ chỉ chật cực thọc chăm thằng lục rù như vậy chăng lưu thập bỏ ông dầm đây chăng cực tốc việc hơn chăng giống anh nè
nâng ạ có xóa về đăng ạ có xóa chăn sục hà chùm riêp xu lục rù bì chùm ngái bà chùm riêp xu khá nhóm dôl mần toàn chứ bác khá nhóm priên bà đào côn ọ xa mặt tập hiếp mần prôm đào plâu lọ tu bây khá nhóm thơ đã quạt dàng ná có mần riêng chào đài khá nhóm có lẹ đã khá nhóm thơ ách bần đà chật côn rồi bọc nhóm ôi bà bật lọ đài tế lục rù khiêm vô bạp ní mê cha tự thệ đại tế xùm ọ côn xùm ọ côn lô khuôn ai trong này dây thật nhóm chỉ sơ trong dây thật nhóm chỉ sơ rồi bỏ lục rú khiêm vô nữ sẽ chạy thô khiêm lẹ nữ tí ní cứ lẹ chụp lên là bánh chụp hạc xra chụp khối hai khiêm vô thật chưa cầm rù đỏ côn hai mùi tiết anh ấy xong được nhóm bàn thớ ai nằm chặt côn ở bà bật lọ đài được tế lục rú khiêm vô bạp ní mê cha tự thệ đại tế xùm ọ côn lục rú bà tam đại sư đạp máu chăn sư khá bàn sư đạp tràn tại bà hai chi mình toàn dù lúc bà nữ bò ra mặt ở thua mên tên dương trâu chay ở đạch bị khỉa tùm nạ cao tim mũi đầy dương lẹ ở vây đài mân lỡ cứ trâu khơi tô cầm hốc nây rồi bỏ đầy dương lẹ nâng nâng ai bây giờ cứ trăm thả lẽ nâng đâm bay tại côn đâu bà đào côn bán dương trong một lệnh với nhà nói chụp phật ra cho nó đọc chụp phật vô côn với một thốm chốc với nó tập phật ảnh phật với nhà nói mùi lẽ đòi khơi thả viên à cọ mến á à nâng trong dây thả à thông mà chết bỏ dương việc bị khăm chứ luôn dương đại dương dương chụp nâng bố thật khơi thả nâng việc của kịch mến là bài nhảy nâng cứ thiệt tổ mềm dùng khơi chăng bóng ăn miên bẹp bọn mùi cấu này chỉ ca bẩn nè cơ bởi miên chi ở tìm bố khá ta lơ côn bần tái bởi dương cơ thả lẽ nâng đam bay tại côn dương khâu chật anh khom lê anh khom cho anh cho đam bay vi à lâu mà vi à nâu ta chăng với nó ta khâu chật nâng vô à côn sầm bạc lẽ nâng vô màu là u không chật dương nâng chẳng bởi dương lê bởi tại khơi nơi ẩm bơ nâng mình là ó tụ bay côn mình toàn bàn cài trái có dương bàn là ó luôn dương đài thế nhé mình ọt bàn phó lê dương bàn phó lái cứ dương bàn chlong phót nơi là bài nhà bài dương mục ạ dương bàn chlong phót bà đạ dương tư chỉ xa bà đạ nè nè ưu tí ho chứ thật đây dương bà lạ hay côn bà lạ đài đài phép ôi bên liêng bên liêng chẳng dừng liêng đai khu này đợt liêng ấy côn ọt liêng khăn côn ở đây bởi dừng liêng đầm bay ôi ta côn phơ tam thế bên sau sẽ bài chật ấy bởi tới bởi dừng khơi đai bà lạ liêng hái côn ọt liêng vô bị thịp xinh nay nom côn tiết đầm bay ở côn liêng bởi tới mình tự chấp ôi bà lạ thủ lý với bước thì côn ọt liêng thì vì bước nó bê để dừng liêng với sát bắt đầu hơi vì sát bắt đầu hơi đai dừng nâng hay dương ban put all energy mình đây tha nó bê để dương nai nom côn ôi liếng viêm chăm bạch lơ côn dùm bạch anh không liếng hay anh mới không liếng nâng là bạch chân tụ bây giờ vô khuôn anh chỉ ở tìa hóa còn đâu ta bìa lọ nè côn cho ngài đáy sát liếng thì nhé bục liếng mấy nhé sát ra liếng trẻ anh nâng vô chi ủ tìa hóa vô chi cùng rùi mình ăn côn dùm bạch đi nâng chẳng hai mấy giang tiết ca này nom côn vì vô vị thi muối vô từ bà vì mình từ cục sở mái ca rưu cầu cục bộ côn tê chẳng miên cam vị thi là o vị thi này nom côn cháu ấy ấy miên vẽ kịp ở riêng khlây khlây rưu cầu video ấy tam YouTube vô ấy kia bây giờ chờ nè cái này nằm côn hay dương mơ trao anh dương sao chơi được trao anh tích tức dương nâng khơi thay tới trở ra côn dương đôi côn là kề nên nè chạy một lệ nâng buộc trở ra nữ dương cao mọ đôi cái này
chẳng vô tao bị thi mua vô tao như vậy nó bị ọt trời chẳng thử sắc xa ở vô bị cầu nùng miền bê khá dân tiêm tia bê dân tiêm tia chong ở côn là ó bên là ó tam dương tam dương chong á nó có chỉ phải nhà đây chẳng dân thử sắc xa bị ổ bạn xài bỏ côn sắc xa bị châm nong châm nô chặt bỏ côn nâng này bà tam chị bắp counseling nên cái ao dân su ở chợ anh chiêng ao dập bỏ bên là chị thom mặt đá phun mặt đá nơi là gì dân dân chợ anh để bắt đầu chọn cái cồn che chọn cái cồn cho nó chiêng su tự chặt cồn thì cồn chọn thứ ấy rồi sâu là nắng ấy nhóm lập riêng khang counseling nên khởi nằm mà nuôi dân miền tây khá vì miền cầm nước luôn này này tần đập bê kê ở đại su chỉ bị xét mùi mai ở nó đại su con ấy chồng ơi tập con thơ đi chồng ơi tập con thơ nô tớ biết chồng mà cả lại con nó chồng đối miền rừng kinh dây prap nhóm em đang thật bật được cầm mình bật đấy con chồng riêng bị chia xe hay đó phục đại nó chơi tại ơi con riêng doctor này cái bán cố nó của riêng cho doctor đó bán vô thì nhà bán ở âu hết cho con ngọt không nó không bộ mai ở trong bán riêng ao tại vì bán riêng ở xây được luôn anh chồng chẳng á này chẳng chỉ mua nâng ca bản đá ở phơn đi ở phơn nó nâng prao mà nó chơi tận anh dây lên thầm mà đá xã xã xua con anh chẳng thơ ấy con anh miên cầm nứt dạng mạch đai rồi mẹ khuôn này chẳng thể nên cần chịu tiêu hoa khắc lạc đi rồi nữ chế bạp bạc xa dù bó lập hệ chẳng kia ôi dương dương xú xú hói ưu thức kê đạc cô đau chân hói chong à nâng chất đâm bay chong à nâng cô nâng start bì tần nà miên chập đam bì tần nà đâm bay ôi mà nô miên cầm nít cực thật tớ trâu bà đã cô đào chẳng hết thì thầu chập đào mấy đâm bay ở đó cô đào nữa ở bên mẹ cầm đất khu này nữa hay bà con trâu ca chìm núi à nắng tam dân chui bằng hào chân từ ở từ xu là đi là nô đây thì chỉ mà nô nè che đằng để chẳng hết này